Oke. Eh, Selamat pagi dan salam sejahtera kepada Cego. Terima kasih, Mhm. terima kasih kepada Cego karena studi menerima temu duga saya pada hari ini. Oke. Sebelum itu Cego, saya akan bertanya beberapa soalan lah. Boleh, Eh, boleh. Bolehkah Cego perkenalkan diri Cego dan pengalaman Cego mengajar? Oke. Nama saya Cigu Andy Wells Martin, panjang nama. Tapi biasanya anak panggil Cigu Andy aja lah. Jadi saya mula posting tahun 2000 dulu lah. 2000 bulan 6 di Kota Blut, SMK Pekan Kota Blut. Jadi saya mengajar di sana 3 tahun sejak 2000 sampai 2003 lah. Sebab 2003, 2004 saya pindah pergi Kota Marudu. Jadi dari SMK Pekan Kota Blut saya pindah pergi SMK Kota Marudu 2004 sampailah sekarang masih di SMK Kota Marudu. Ya, Oke. Seterusnya kita akan pergi ke soalan seterusnya. boleh, Oke. boleh, boleh. Pada pendapat Cigo, apakah cabaran utama dalam pelaksanaan kurikulum semasa? Oke, kalau banding dengan yang awal-awal saya posting dulu sama sekarang ini memang jauh beza dia lah. Cabaran yang utama ini kalau saya nampak dari segi apa ini teknologi handphone lah. Itu yang generasi sekarang ini dia punya cabaran banding dulu. Kalau dulu kan 26 tahun yang lalu handphone itu tidak berapa Pak, tidak canggih, bukan semua orang ada. Iya, Jadi betul. sekarang ini budak kecil pun ada handphone, jadi itu mengganggu sedikit sebanyak mengganggu orang punya pelajaran. Itu yang paling utama lah yang saya nampak lah. Hmm. Oke. Soalan seterusnya, Mhm. bagaimanakah teknologi mempengaruhi proses pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas? Oke, dari segi penggunaan teknologi dalam kelas itu memang sangat bagus. Sangat bagus. Contohnya sekarang kebanyakan guru-guru ini dia guna tuh LCD, Pak. Iya, betul. Jadi kita gunakan teknologi untuk dalam sesi pembelajaran kita, kita dapat terangsang orang punya pelajar punya semua panca indera, mata, telinga, rasa, sebab kita boleh jelaskan. Kalau dulu katakan kita terangkan gini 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 gini, jadi budak pun begini apa macam mana. Jadi katakan kalau sekarang kita terangkan, kita boleh tunjukkan dalam skenario yang sebenar. Nah, ataupun contohnya katakan kalau kita saya ajar geografi kan. Iya, Kalau sistem bumi katakan kita boleh tunjukkan macam mana bumi bergerak. Jadi banyak membantulah sebenarnya. iya, Ya. betul. Oke, soalan seterusnya, Hmm. ad- adakah penggunaan kecerdasan, oh, sorry, maafkan saya. Adakah penggunaan kecerdasan buatan AI memberi kesan kepada pembelajaran murid? Iya, sebenarnya kalau kita lihat AI ini dia dia makin canggih Pak sekarang. Jadi sebenarnya kita boleh gunakan dia untuk menambah baik kita punya pengajaran dan pembelajaran. Supaya budak-budak pun nampak, orang akan nampak lebih lebih paham Pak. Sebab semua orang punya deria tuh akan terangsang. Jadi orang boleh rasa suasana yang sebenar. Contohnya kalau kita cerita katakan gempa bumi, kita guna AI untuk jana semua situasi, boleh nampak. Sebab tempat kita kan benda seperti itu jarang Mbak, ataupun tiada langsung. Jadi tsunami apa semua kalau kita gunakan AI untuk terangkan, kita guna lagi-lagi orang boleh paham dengan lebih mudah. Hmm. Oke, soalan seterusnya, apakah perbedaan pencapaian antara murid bandar dan luar bandar yang Cigu perhatikan? Kalau kalau bandar ini saya belum pernah ajar sebab ialah selama ini saya di Kota Blut, di Kota Merdu pun luar bandar juga kan. Tapi Iya, kalau saya nampak secara pribadi dari apa yang saya nampak dia di masalah di luar bandar ini agak ketinggalan sedikit sebab capaian internet itu agak kurang. betul. Tapi walau bagaimanapun tidak terlalu besar lah beza kalau banding terutama kalau di kita Mordo lain di sini internet sini pun semakin bagus. Jadi
ada beza tapi tidak terlalu besar sudah jurang dia punya perbezaan. Apalagi kalau dengan internet sekarang, walau di mana kita pun berada, bandar kah, luar bandar, uh, dia dia sebenarnya tidak terlampau besar lah beza dia. Sebab sekarang ini bukan macam zaman dulu lagi, kalau jauh dari bandar itu susah betul. Tapi sekarang ini oleh sebab capaian internet semakin bagus, tidak terlampau besar sudahlah jurangnya. Memang di bandar tuh dia lagi canggih lah sebenarnya, tapi tidak dia punya beza tuh tidak terlampau lah. Oh, Hmm. oke. Seterusnya, bagaimanakah isu teknologi, AI, dan jurang pendidikan mempengaruhi pelaksanaan kurikulum sekolah? Dia ada kesan positif, ada kesan yang bagus, pro dan kontra lah. Ya, Dia sebenarnya banyak membantu lah juga dalam pembelajaran. Cuma yang kita risau sedikit ini, katakan khas untuk tingkatan 6, kalau terlampau bergantung kepada AI juga, terutama sekali untuk buat kajian luar kan. ya, Kita tidak uh, kita kita manipulasi semua AI itu, jadi kita tidak dapat rasa yang sebenar, Pak. Ataupun contohnya kita buat assignment, ya, kita terlampau bergantung kepada AI tanpa buat kajian betul-betul, dia punya matlamat itu tidak berapa sampai. Sebab apa? AI kan AI. Kita ya, tidak bukan berbeza dengan yang kita turun dan kita kaji dengan diri kita sendiri di sana. ya, Itu betul. saya dia punya pendapat lah. Hmm. Oke, seterusnya, apakah penambahbaikan yang boleh dilakukan oleh Kementerian Pendidikan untuk mengatasi cabaran tersebut? Oke, antara beberapa penambahbaikan yang saya kalau bagi saya lah, capaian internet itu terutama yang jauh di kampung itu dikasih bagus lagi lah. Kalau boleh semua tempat tuh 5G, supaya semua pelajar pun ada peluang merasa macam mana internet yang bagus macam di luar bandar. Cumanya satu lagi yang mungkin penambahbaikan yang boleh dibuat ini, ada kawalan lah. Ada kawalan supaya dia tidak disalahgunakan oleh pelajar. Tolak kalau murid-murid terutamanya kan, Ya, yang itu salah guna, itu yang bahaya. betul. Kayak itulah. Hmm. Oke. Soalan seterusnya, Mhm. adakah kemudahan kemudahan teknologi dan akses internet di sekolah mencukupi untuk menyokong pembelajaran digital? Mengapa? Sebenarnya kalau di sekolah kita itu dia punya capaian tuh tidak berapa stabil. Oh, Uh, Yalah kita berfungsi, katakan kalau di tingkat tanam dia berfungsi satu ya kan di pusat tingkat tanam itu. Jadi um, tidak tidak berapa mencukupi sebenarnya. Jadi ada juga yang talian yes itu, jadi setakat ini yang saya perhatikan kalau di sekolah kita, guru-guru bila masuk kelas itu terutama sekali bila guna internet itu terpaksa guna lain sendiri lah. ya, betul. Ya lah, belum berapa apa orang bilang mencukupi untuk keperluan mencapai matlamat pembelajaran melalui teknologi AI dan juga sebagainya lah kalau di tempat di sekolah SMK Kota Merdu itu. Hmm. Oke. Soalan yang terakhir, Mhm. pada pandangan Tigo, apakah perubahan yang perlu dilakukan dalam kurikulum Malaysia bagi memenuhi keperluan pendidikan masa hadapan? Oke, antara keperluan yang saya boleh nampak kalau setakat inilah, uh, kalau saya lihat dalam keadaan di sekolah, kalau boleh di sekolah itu dimantapkan lagi lah talian internetnya. Hmm, Contoh dia, barangkali sekarang kita, sebenarnya kita ada suatu platform, kalau tempat kita dia ada Yes kan, menara Yes di sekolah. Jadi um, kita gunakan yang itu untuk membolehkan internet itu dapat digunakan sepenuhnya di kawasan sekolah lah untuk mencapai matlamat. Sebab sekarang ini kalau kita guna line yang ada itu memang tidak cukup untuk semua. Okay. betul. Yalah, yang itu juga lah. Oke, Hmm. oke, itu aja dari saya juga. Terima kasih. Oke, sama-sama. Oke.